Ia mwowe, me kihmw en patohwan wia sapwellimamwail dehiwa, e ketin kupwure. Pwe mehlel mwohn koaros en patohwan wia sik wahu lap, kaping redek, ahn Samatail en Ilap, nanleng, sapwellime koasoandi kan, kupwur soulap, kupwur sapwellime ko, limpoak oh kalahngan, pwe sansal ong kitail. Eri rahnwet, ei tungoal sakaradahn wahu, mehlel wahu lap, patohwan wauneki sapwellimatail kepina keieu, wehin Pohnpei, kepina keriau, patohwan pwilihki ei tungoal sakaradahn wahu wet, mehlel senior pastor en Mwomwohdiso Nanleng. Patohwan wauneki ira riemen, poahsoane sapwellimatail doadoahk kesempwal en rahnwet, me iei administrator kapw en Pohnpei State Housing Authority, oh iangahki board en EPA kapw, iei Mrs. Charity Edward Salvador. Doadoahk wet, iei doadoahk pwoat, doadoahk kesempwal ong pei wet. Iei doadoahk kesempwal akan, mwahnakapw menet, peinakapw menet, pahn ketin de patohwan pahki Pohnpei sang rahnwet patohwan. Ni kawehwe mwotomwot, poahsoane sapwellimatail ketiket en sang rahnwet. Oh konehng mehlel mwohn mehkoaros, kitail en kin tarki en Ilap sapwellimatail doadoahk kan. Pwehki sang kahrepe wai me patohwan pahda sapwellimatail guest en sang rahnwet, oh peki luke senior pastor kan en kak sakaradahn Ilap ketilahng. Lapalap ko kitail koaros. Kitail wiahki, kitail en sakaradahn sansal. Kalahngan lapalap en Samat Koht, oh at Kaun Sises Krais, pwehki rahn tohrohr wet, rahn poad wet me pein ih ketin koasoanehdi wehi lahng, oh sapwellimomwi government en Pohnpei en kak sohpwono pahn kupwur wasa kiset, pwehki koasoandi kan me pein ih ketin koasoanehdi wehi lahng, oh kawiewia en kak pweida ni ehuehu wasa mehlel ong Pohnpei kan. Se tungoalenki eh soumwahu sen kak keieu kapingki kisakis en mour, kapai kalahngan kan me pein ih ketin kupwuramwahwihki emenemen kiht, me kahrehiong at kak tungoalenki sounsapahl roson oh pwurehng sohpwono wasa kiset, pwehki doadoahk me pein ih ketin koasoanehdi. Eri ia mwohn mehkoaros me sang, se men luke peki kaweid en Ngehn Sarawi en kak poahsoane sohpwono kesempwal wet, menseng kapw wet, pwe kupwuromwi en kak pweida reht, kupwuromwi en kak soandi nan at tungoal lamalam, at tungoal mohngiong, pwe sapwellimomwi popohl sen kak pousehiong sapwellimomwi aramas. Re ketin mwahngiher poahsoan en rahnwet, se men luke manaman en Ngehn Sarawi en kak koasoanehdi, kasarawihala ira riemen me pein ih ketin pilada. Ketikihong manaman roson rehn irail kan me pahn ketikihda, patohwanda kahula pwukat, oh mahsen en kaweid kan pwehn kak sewese koasoanehdi sapwellimomwi koasoandi reht rahnwet, pwe kupwuromwi en pweida reht rahnwet. Kapaiada kiht koaros ni at pil pahn kaimwisekala sohpwono wet, a pein ih en kak ketin kupwure oh kahluwaikitpeseng sapwellimomwi popohl, pwe sen kak seiloakpeseng popohl wet oh nsenamwahuki, paiamwahuki nan marain en Koht. Iei iang kapaiada kiht koaros ni mwaren at Sounkomour Sises Krais. Kalahngan en komwi, Senior Pastor. Ansou kiset nan sapwellimatail program, e pahn ketido nan inenen sapwellimatail ketiket en sang rahnwet, iei kahula. Patohwan luke administrator kapw, oh board kapw, kak ketido patohwan kepina pahn ketin sapwellimankihda. Kalahngan, mwohn ei pahn kohieng nan ei tungoal pwukoa, en tiengki oh wia ei tungoal sakaradahn kaping kapatapat. Kak patehng. sapwellimatail senior pastor ketin patohwan wia kitail diar oh ketin loulou pahn kupwuren Kauno Koht, sapwellime kupwuren rosoulap akan me kaipwor mehlel rahnwet. Atail sapwellimen roson, pene ni ah ketin udiahli pahn wiawi. Tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren keriaun kepina, wauneki senior pastor, mehlel nominee de confirmation ko, wahnpoaron ko, peneinei unsek koaruhsie me iang ketin kawehwe kesempwal en rahnwet. Ni pil kapingki dahme sansal, mehlel kaping ong Speaker, iang mwekid oh iang nin kawada kosonned 11, pwehki kupwur mwahu me re ketin wia, irail kamanadahr sapwellimen ngehi keriaun kepina idihda, me iei Mister Simon oh Mrs Edward, Miss Edward. Dahda wehin Pohnpei wia. Ei pahn patohwan tepki Mister Simon, me pahn, ei pahn patohwan wadek, a komw pahn mahsanih patohwan mahsanih, a ei pahn patohwan wadek. Ei kak patohwan wadek, sarawi, koahiek, sarawi, koahiek. Kaulahn pwukoahn doadoahk, ngehi, Andrew Simon Junior, kaukilahr mwohn Koht, kaukilahr mwohn Koht, oh sounkadehde kan rahnwet, oh sounkadehde kan rahnwet, me I pahn wia pwukoa, me I pahn wia pwukoa en Executive Director, Pohnpei Housing Authority, en Executive Director, Pohnpei Housing Authority, ni mehlel oh loalopwoat, ni mehlel oh loalopwoat, oh wia uwen ei kak koaros, oh wia uwen ei kak koaros, ni ei pahn kakehlaka poahsoan en kosonned, ni ei pahn kakehlaka poahsoan en kosonned, oh kosonned kan en wehin Pohnpei, oh kosonned kan en wehin Pohnpei, oh wehin kahnimw kapatapat en Micronesia, oh wehin kahnimw kapatapat en Micronesia, oh I pahn, oh I pahn, ni ansou koaros, ni ansou koaros, utung ohl rorou tiahk, utung ohl rorou tiahk, oh wiewia kadaudoud kan en wehin Pohnpei, oh wiewia kadaudoud kan en wehin Pohnpei. Samatail Koht en ketin kupwuramwahwih ie, Samatail Koht en ketin kupwuramwahwih ie, nan inowo wet me I wiahda. Nan inowo wet me I wiahda. Congratulations. I pahn kapikada pein Miss Edward, a kak pil patohda. Oh werek en pil iang kehda, patohda oh pwon sarawi. Soangen mwomwohte, kaulahn pwukoa doadoahk, ngehi, Charity Edward Salvador, kaukilahr mwohn Koht, kaukilahr mwohn Koht, oh sounkadehde kan rahnwet, oh sounkadehde kan rahnwet, me I pahn wia pwukoa, me I pahn wia pwukoa, en Board of Directors en Environmental Protection Agency, en Board of Directors en Environmental Protection Agency, ni mehlel oh loalopwoat, ni mehlel oh loalopwoat, oh wia uwen ei kak koaros, oh wia uwen ei kak koaros, ni ei pahn kakehlaka poahsoan en kosonned, ni ei pahn kakehlaka poahsoan en kosonned, oh kosonned kan en wehin Pohnpei, oh kosonned kan en wehin Pohnpei, oh wehin kahnimw kapatapat en Micronesia, oh wehin kahnimw kapatapat en Micronesia, oh I pahn ni ansou koaros, oh I pahn ni ansou koaros, utung ohl rorou tiahk, utung ohl rorou tiahk, oh wiewia kadaudoud kan en wehin Pohnpei, oh wiewia kadaudoud kan en wehin Pohnpei. Samatail Koht en ketin kupwuramwahwih ie nan inowo wet, Samatail Koht en ketin kupwuramwahwih ie nan inowo wet, me I wiahda, me I wiahda. Congratulations. A ih met, oh I pahn tohrohr tohrohr. Kalahngan en Kepina, kalahngan en Mister Simon, Mrs Salvador. Ansou kiset nan sapwellimatail program, kitail kak ketin iangahki irail riemen Koasoandi matail ripene sang rahnwet ma ira men iang patehng sakarada mahsen, mie mwurin ansou mwahu. Manaman keieu, sawasen, iang oh kaselehlie maing. Mwowe, I men pekihda ei tungoal sakaradahn wahu en patehng me sansal. Ei tungoal wahu oh kaping, doadoahk sang atail Koht, pali sapwellime limpoak oh koasoandi kan me sansarehng emenemen kitail. Nan mwohn wet, mwohn wet, Kepina, Keriau Kepina, Senior Pastor, ei tungoal werek, Board en Housing Authority, iang ei tohndoadoahk en Housing Authority, peneinei oh kitail koaros. Keriau, I men wia tungoal kaping. Mehlel, Kepina, Keriau Kepina, kalahngan en apwahpwalki tungoal en kin wahu pohn Housing Authority. I wia kalahngan ong iang ei tohndoadoahk en Housing Authority, Board en Housing Authority, oh ei peneinei kan pwehki sawas, support me kin sansal sang emenemen. Rahnwet I koasoanehdi me I sohte pahn patohwan pwehki pwukoa en doadoahk me pil mie, oh ngehi oh tohndoadoahk en Housing, en kak mwotomwot, mehlel kaping oh kalahngan ong koaros. Inou ong doadoahk me pahn kak sansal sang kiht tohn Housing Authority, e pahn pil sang utuht ong ohpis en Kepina oh Legislature. Pil men kalahngan ong Legislature, tara ma sohte weliepe me, wia pil kalahngan ong Speaker, Vice Speaker, Honorable Members, pil iangahki Committee en R&D, me pil iang utung dahme sansal. I wen mwotomwot, maing ko, kalahngan, kupwur koaros. Kalahngan en President, Deputy Mrs. Salvador. Kalahngan en MC, mwohn mehkoaros, ahi tungoal kaping oh wahu pahn pwurehng atail Kauno Koht, pwehki e esingek mour me ketikihong emenemen kitail, kitail pil tuhpenehr nan pere wet. Oh I pil men wauneki komwi Kepina, Keriau Kepina, Senior Pastor, oh kitail koaros me ketido patoh oh iang kisin kasarawi mwotomwot wet. So, I sohte koasoanehdi me I pahn wia, ahpw pwehki dahme sansalehr, koapworopwor oh likilik me kumwail kihong ie, I pahn wia wenei kak koaros pwe I en apwalihwei doadoahk ko nin duwen kupwure. Eri, ihte me I pahn peki, me I pekihda. Eri kalahngan en kupwuramwail oh koaros. Kalahngan en ohl, kalahngan en ih oh kitail pil mweidehng sapwellimatail Kepina Keriau, wehin Pohnpei, pwe e kak iang patehng sakarada mahsen. Mwohn ei pahn patohwan mahsen sakarada rahnwet, ahi tungoal en kin sakarada wahu pahn Koht, wauneki Kepina en wehin Pohnpei, Senior Pastor, patohwan kair, peneinei, mehlel, irail me taman, me wiahier arail tungoal pwukoa, inou de kahula me pahn iang apwalih. Kalahngan en peneinei. Ia duwen ma sohte peneinei de tohndoadoahk en Housing, EPA, ngehi Kepina, oh me pahn ngehi pahn, e wia kiset kalahngan. Nan program sansal me sapwellimatail Kepina me pahn wia sapwellime mahsen en kaun. Eri ia patohdi de kepdi. Ah pwekina mahsanih nin wilian sapwellime. Ansou me kepina mahsanih, I patohwan mwahu, nda ma I sohte kohkohda mwahu. Kilel ieu me kasalehiong mehlel kumwa me kahula rahnwet, peik. Pwukoahn peik me kumwa kahula rahnwet. Rahnwet kumwa kahula pwukoahn peik wet mwohn wehi pokon. Pwukoahn peik ieu, peik wet kosonned. Pwe kak tohto aramas emen ni ah kin lapalapala, ah kin medemedewe me ah koasoandi pahn tieng mwahu. Eri rahnwet madamadau pwukoahn peik me kumwa kasalehda rahnwet mwohn wehi pokon. Aramas emen ire siluh o pahn. Keieu, kilang, kilang mwahu. Keriau, rong, rong mwahu. Kesiluh, wia, wia mwahu. Ire riau kesempwal pohn rahnwet, pwe pid keirda pohn. Ehu ire, I pil mwakelekel matail en kak mie, pwehki wekwekidoken sampah, global climate, kitail sohte mwahu. Kahrehda kitail anahne koasoandi. Keriau, tohnpas. Kumwa patohwan Pohnpei rahnwet, e wia priority de ire keieu ong peneinei ieu, aramas emen, keirda arail wasa. Ire pwukat, e wia ire apwal, kosonned ni eri ma mihmi sawas, kupwur, mihmi patohwan kilang, kilang mwahu, rong, rong mwahu, wia, wia. Ma ire siluh wet me pahn doadoahngki, a ma tungoal kahula rahnwet, e pahn tamuhwei ni onopek oh mehlel. Ma patohwan mie, kitail kin patohwan warasang pwoat, e pilipiliangete me saikinte. Eri iei wahu, iei kumwail emen me iang pilipilda sang nan aramas pwukat, pwe kumwail iang saikinte warasang pwoat. Warasang pwoat, kumwail pahn tamataman me kaidehn kumwail kelehpw me patopato, a pwekina, oh pwekina, pwekina. Kumwail nantihong pwukoa me kumwail pilipilda rahnwet, kumwail wiahkihla amwail tungoal. Ih pein nsenamwahu oh doadoahngki kumwail. Sohte kaweid en kak wiliankihdi kumwail pwekina oh wiahng kumwail me mwahusang dahme kumwail kin patohwan. Tamataman me rahnwet, paliwar wia ohlong kumwail sarawi. Kahula, paliwar wia ohlong sarawi. Dahme ira pahn kaweidkin kumwail, kumwail nantihong pein wia. Iei karasepe ira ohlong kumwail sarawi. E tohtohn kumwa tepda respond nan administration. Ahpw ngehi oh me ohpis kan me kumwa pahn patohwan iang apwalih, e pahn wia ohpis dikedik riau rehn Kopina, rehn Kopina, oh aramas koaros. Kalahngan en peneinei, amwail iang kadehde mwahnakapw oh pil Kopina, pwe ira wia aramas riemen me sohpwohpwoat. Eri amwail iang kadehde rahnwet, e te ohla mwail, mwail dehr pil madamadau, oh, mwein pahn wiawi, riei pai, sidohsa pai, sang pai, mwein pil lakapw. Peneinei atail ko, utuong ra, kekau. Eri ei tungoal kalahngan ong Kopina, sapwellimomwi kilipwil rahnwet me kahula rahnwet, pahn kalahngan ong Kopina. Ei tungoal kalahngan ong patohwan Kopina, oh kalahngan ong Speaker oh Speaker President. E sohte mengei, e sohte mengei arail kapakapki kupwuren Kopina, korongorong kei, sapwellimaniki kupwuren Kopina, e koasoanehdi mwahnakapw, eri ma ongowei nan omw doadoahk, oh tamataman, ira sili, rong rong mwahu, kilang kilang mwahu, wia wia. Kaidehn ngehi koarosohng housing, lands, iang kilang. Kilang, kilang mwahu, wia wia. EPA, doadoahk, kamehlele me mie assignment ieu me patohwan EPA, assignment. I pahn patohwan rahn assignment ieu I wilianki mwahu. Me peki tohn sidohsa me solahr doadoahk en patohsang nan easement me wia nan Pohnpei State easement. Ahpw pwukat e pil lei, e pil lei pwe aramas complain, koaros sidohsa mihmi ni pweida nan, a EPA patohwan. Ahpw kumwail en patohwan, patohwan dahme kumwail en iang tungada EPA. Kumwail en iang tungada EPA, oh mwakelekel en kak wia. Mehmen tohn koaros sidohsa patohwan nan easement, a kak wehwehng irail, a nan kumwail kamwakidasang, oh nahleng oh kamwakidala wasao pwe nan doadoahk koaros. A uhwong dahme kamwakidasang wet, I men kumwail peneinei, kumwail en iang kakehlaka. Mwakelekel en wasa ieu, a pil kanengamah housing a me kauwada ih mwahu. A sidohsa wet koaros nan ahi kapakap mwahu, housing pahn reject. Kalahngan. Kalahngan en Kopina. Kalahngan en kumwail. Me wiahda sidohsa. Iei, ih ngehi kapilahtohn sakaradahn kaweid wet, kumwail kaidehn wasa. Kalahngan en komwi, Lieutenant Governor. Ansou kitail ketiket pohn ikin sapwellimatail program oh ansoun photo session. Ia.